Ok, nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg zoo txhua leej txhua tus na, uas nej tseem tuaj txhawb nqa thiab tuaj niam tswb, kos like kos share rau kuv thiab ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis tshaj plaws. Thov kom nej ua dab tsi los tau raws nej lub siab xav thiab. Peb ua neej nyob ces koj yog ib tug neeg coj zoo lawm, kuv yeej hais ncaj hais tias koj yog ib tug neeg coj zoo lawm, ces koj cov phooj ywg koj tseem tsis tau ntsib dua tsis tau pom dua los, lawv hnov koj lub suab lus xwb lawv yeej nyiam thiab yeej xav pab koj lawm na. Hnub no kuv los tham ib qho kev ua YouTube rau peb sawv daws. Koj tshooj YouTube ntawd koj nyuam qhuav ua xwb no ces raws li kuv xyaum thiab kuv saib lawv txoj cai no ces lawv hais tias koj txhob rawm mus muab lwm tus qhov music los yog lub suab nkauj na, los yog lawv zaj nkauj na, coj los tso rau koj tshooj YouTube. Vim rau qhov tias YouTube nws yog ib tug neeg ntse tshaj peb na, lawv lub hlwb ntse tshaj plaws thiab lawv paub txhua yam hais tias zaj music no nws twb nyob rau tshooj YouTube no es koj tseem mus muab nyiag los tso, lawv hais li ntawd na. Thaum ntawd na kuv tshooj es Hmoob Wisdom ntawd na, nws xam maj es muaj tib qho phaj video kuv mus thaij kuv tus nyab tus me tub es nws kub hnyiab xwb na. Nws raug hluav taws kub es nws roj kub na, tsis yog hluav taws kub, roj kub es lub paj roj tawg laj npwj es kub nws na. Es nws twb zoo lawm tab sis nws tej tes no, tej ntsej muag no, tej ko taw tej plab hlaub no caws tag es kuv thaij tso me me rau hauv xwb na, thiab kuv tham txog nws, wb sib tham txog hais tias thaum ntawd yog ua li cas xwb na. Tab sis lawv twb tsis kam muab daim video no tso, lawv tseem hais rau kuv hais tias daim video no nws txhaum cai rau hauv YouTube lawm, es seb koj yuav tso los koj yuav muab tshem tawm. Ces nws twb tawm kiag tus dollar no daj rhuv na. Ces thaum ntawd kuv thiaj li mam hais tias, kuv hais kuv tus ntxhais nyob rau sab teb chaws Amelikas tias, yog li ntawd ces ntshe yuav tau muab daim no tshem tawm, txhob cia rau hauv no. Wb thiaj muab daim ntawd tshem tawm kiag mus. Tag nrho cov video plaub lub hli ntawd ces nws muaj tib daim ntawd tseem txhaum xwb. Tab sis thaum kuv ua txhua yam no mas kuv yeej noog cov phooj ywg uas lawv twb ua tau plaub tsib xyoos lawm, lawv tias koj txhob tso leej twg ib qho music li na, txhob mus copy lawv ib zaj nkauj rau hauv li na, txhob ua ib yam dab tsi hais tias yog lawv li na. Mas koj tshooj YouTube ntawd nws yog ncaj ncees tawm ntawm koj lub siab lub ntsws tuaj mus, mas koj ua mas nws thiaj li tsuas muaj nce li nce xwb, vim rau qhov tias lawv tus thawj coj nyob ntawm lub hauv paus lawv twb saib ntsoov koj ua lawm. Es kom koj nkag siab li ntawd, es koj thiaj li tshooj YouTube thiaj loj hlob yam dawb paug tsis muaj ib qho hais tias koj mus nyiag lawv li los tso rau koj li. Feem coob mas kuv yeej pom tau hais tias koj tshooj YouTube koj nyuam qhuav pib xwb tab sis koj nyiam mus muab lawv zaj nkauj, nyiam mus muab lawv cov music los tso rau hauv, tab sis qhov no kuv hais rau nej hais tias yeej zoo kawg tab sis yog hais tias thaum koj cov YouTube, koj tus YouTube ntawd nto kiag 1000 leej thiab 4000 xuab moos lawm ces thaum ntawd lawv yuav muab coj mus soj ntsuam li ib lub hlis ham 15 hnub. 15 hnub yog koj tshooj YouTube ntawd yeej tsis muaj ib qho video txawv txav thiab muab lwm tus li los no ces lawv xa kiag no ntawv rov qab tuaj rau koj. Ho yog hais tias nws muaj no ces yuav tsum yog ib lub hlis lawv thiaj teb ntawv tuaj rau koj thiab hais tias koj tshooj YouTube no phaj lawm, es dhau lawm, rau siab khwv nyiaj lawm yav tom ntej. Ua kom zoo tshaj qhov qub rau tib neeg saib thoob plaws lub qab ntuj, lawv yeej qhia li ntawd rau koj. Tab sis mas yog hais tias koj pheej mus muab lawv cov music los tso no ces lawv saib zaj twg los yog li ntawd ces lawv tsis muab nab, lawv tsis suav rau hauv na yom, ces lawv suav hais tias tshooj daim no los tsis phaj, daim no los tsis phaj, Yog koj cov YouTube ntawd nws muaj txog hais tias ntau daim video nws tsis raug cai lawm ces koj tshooj YouTube ntawd koj khwv nyiaj los nyuaj nyuaj thiab tsis tau nyiaj ntau na. Qhia ncaj nraim rau nej, lwm leej lwm tus mas lawv qhia mas lawv tseem tias koj them nyiaj tuaj rau kuv, kuv mam qhia koj, los yog hais tias koj yuav tsum es nim no thov kev pab ntawm kuv, kuv mam qhia koj. Tab sis kuv yog ib tug neeg nim no xav xav kom peb sawv daws na paub ib yam nkaus thiab nej txhob xav tias lawv ruam no na. YouTube yog ib tug neeg ntse thiab lub hlwb zoo tshaj plaws, nws thiaj mus tsim tau lub tab laj ntawd rau peb sawv daws mus nyob rau ntawd, muag peb cov video, muag peb cov lus los yog tias muag peb cov dab neeg, muag peb cov suab nkauj suab kwv txhiaj, suab kab noog, txhua tsav txhua yam, kom tib neeg tuaj mus pom, tuaj mus ncig saib ntawd. Mas hnub no kuv qhia rau nej hais tias peb ua dab tsi no ces peb siv ntawm peb lub peev xwm los mus, peb txhob mus muab lwm leej lwm tus qhov peev xwm los nkag rau peb na. Lawv hais tias li ntawd yog koj tsis muaj peev xwm no na. Mas nej mloog kuv zaj lus no zoo zoo nej txhob chim os, vim rau qhov hais tias kuv twb ntsib los lawm kuv thiaj qhia nej hais tias kom nej ua zoo zoo, kom nej txhob ntsib. Koj txawm yog niaj hnub tham pem rau hauv xwb los yog koj tham ntawm koj lub siab lub ntsws tuaj na. Koj txawm yog niaj hnub mus hais kwv txhiaj rau hauv los yog koj lub tswv yim na. Mas koj txhob mus muab lawv cov los nkag rau koj tus YouTube, txog thaum kawg koj daws nyuaj nyuaj thiab tsheej xyoo koj yeej tsis tau nyiaj na. Nej ntseeg kuv na, vim rau qhov kuv twb ntsib los thiab kuv yeej pab xaum kas li Nplog hais yus muaj lawm os. Tab sis mas kuv tshooj no no ces kuv tso cov music es kuv tso tso ntawd no ces yog kuv tso ntawm kuv tshooj xwb na. Txog thaum hais tias lawv sau hais tias zaj music no koj muab qhov twg los tus tswv puas tso cai no ces kuv teb hais tias yog kuv li xwb, es tshooj ntawd los yog kuv li xwb no ces nws tsis muaj teeb meem na. Ho yog hais tias lawv zaj music los yog lawv zaj nkauj ntawd na, es koj twb muab nyiaj mus yuav kiag lawm, xws li phooj ywg Kawm Muas zaj music uas nim no kev cia siab ntawd na, yog, mas kuv thov ntawm nws los kuv tsis yog thov dawb os. Kuv yeej hais tias kuv yuav qhov kev txhaum cai ntawm koj los, es tej zaum kuv ho nyiam koj zaj music no dhau lawm, ces kuv yuav muab tso, es koj txhob foob kuv los yog koj txhob nim no cem kuv hais tias tsis tau kev tso cai ntawm koj na yom. Ces kuv yeej them nyiaj yuav kiag nws zaj music ntawd los lawm, ces nws hais tias yog kuv tsis hais ces lawv yeej hais tsis tau koj, vim rau qhov tias YouTube yuav xa tuaj koj qhov video thiab koj zaj music es koj muab tso rau hauv no tuaj rau kuv hais tias zaj no puas yog kuv zaj, ua kuv puas txaus siab koj tso no ces kuv teb rau lawv hais tias kuv yeej txaus siab rau nws tso lawm thiab nws twb yuav li qha xi ntawm kuv lawm, ces nws thiaj tso laib no na. No los lawv yeej hais kuv hais tias yog koj tus YouTube tsis tau nto, koj txhob muab tso rau. Yog thaum nws nto lawm koj twb khwv nyiaj lawm koj mam tso thiaj tsis txhaum. Ho yog thaum tsis tau nto no ces koj txhob tso li na, es nws thiaj tsis muaj teeb meem rau koj tshooj YouTube. Ces koj ua ces nws loj hlob ces nws zoo ib yam li hais tias zoo li nplooj ntawd no na yom, nws yeej dawb paug tuaj mus xwb, nws tsis tau es nim no muaj dab tsi sau nyob rau hauv no, liab ntsuab nyob rau hauv no. Ces qhov ntawd yog koj yuav mus txog rau lub tab laj uas lawv pom tau hais tias koj yog ib tug tub lag tub luam tswv yim zoo thiab koj yog ib tug tub lag tub luam muaj peev xwm tsim tau koj cov ntsiab lus los yog tias tsim tau koj cov music los yog tias tsim tau txhua yam ntawm koj lub siab thiab lub tswv yim tuaj mus rau lwm leej lwm tus xyaum. Ces qhov ntawd yog ib qho kev zoo tshaj plaws rau peb txhua leej txhua tus thaum koj yuav nkag rau lub tab laj YouTube na. Yog thaum koj nkag kiag es koj nto na, ces lawv tsis muab tus nyiaj dollar ntsuab ntsuab no rau koj ces thaum ntawd lawv muab tus daj rhuv li no, li es kuv daim ntawv los tim kab das no, daj daj li no rau koj lawm, txog peb tug, tsib tug, 10 tus. Thaum ntawd koj tshooj YouTube ntawd muaj teeb meem lawm na, yuav yog koj txawj txawj daws na. Yog koj tsis txawj daws no ces koj ua mus los nws muaj muaj teeb meem. Mas kuv hais rau nej cov viv ncaus los yog cov niam hluas los yog cov kwv tseem yau es nej nyiam nyiam caum los nyiam xyaum na, mas nej yuav tsum mus ua yam twg los yog nej tawm ntawm nej lub peev xwm los mus. Txog thaum kawg kuv ntseeg tau hais tias nej mus txog lawv lub tab laj ntawd nej paub txog txoj kev hais tias koj ua yam no tsis txhaum cai, lawv yeej muaj lawv ib txoj cai nyob nraim rau hauv xws li peb mus muag khoom rau lub tab laj ntawd na yom. Es nws muaj lub tab laj nyob ze ze ntawm peb no. Lawv yeej muaj ib txoj cai, lawv yeej muaj neeg saib xyuas koj cov hab muag khoom no. Txhua hnub lawv yeej los saib thiab, saib koj puas muaj khoom, piv txwv li tias khoom noj xav yom, zaub noj xav yom, koj puas muaj khoom nqaij hav zoov es txhaum cai tsis tau tso cai ntawm tub ceev xwm los, koj puas muaj tej yam tsis zoo rau ntawm tab laj no na. Mas nej nco ntsoov li ntawd, lawv qhia mas lawv yeej qhia txhij qhia txhua, tab sis kuv mus xyaum xws li hais tias kuv mus noog thiab kuv nyiam mus mloog heev os. Ua ntej kuv yuav mus tsim ib qho tab laj no mas kuv yeej mus mloog hais tias lawv qhov kev paub kev kawm ntawd ne zoo li cas, lawv qhov nim no kev txawj ntse ntawd ne zoo li cas, lawv ua ne thiaj tsis muaj teeb meem. Koj mus saib kom tag, kawm kom tag txhua yam nyob rau koj lub hlwb lawm, koj mam ua. Ces peb ua dab tsi no ces lawv hais tias koj ua kom koj yog tus neeg dawb huv es koj txhob muaj teeb meem. YouTube lawv saib koj mus tus tus xws li txoj kev no koj mus lawm tod, koj yeej yog ib tug neeg mus tus tshaj plaws. Koj yeej tsis muaj ib qho hais tias koj yuav mus tsoo luag tej laj kab, mus nkag luag tej vaj tej tsev na yom. Ces qhov no na kuv hais rau nej hais tias cov phooj ywg los yog hais tias cov viv ncaus nrog rau cov niam laus niam hluas uas nej tseem tab tom pib nej tshooj YouTube, es yog koj yuav khwv nyiaj mus lawm tom ntej na, ces kuv qhia lub tswv yim hais tias nej txhob mus muab lwm tus zaj music. Ho yog nej mus muab lawv zaj music ntawd no ces nej mus thov kiag tus tswv, koj yuav tsum muab nyiaj yuav kiag nws qhov music ntawd, hais tias kuv yuav ntawm koj los lawm. Es txog thaum kawg koj teb rau YouTube hais tias koj twb tso ลิขสิทธิ์ rau kuv lawm, es kom lawv txhob ua nrhiav teeb meem rau kuv, mas nej thiaj tsis muaj teeb meem rau nej tshooj YouTube. Qhov no kuv qhia rau nej tias kuv twb ntsib los kuv thiaj qhia nej os. Yog kuv tsis tau ntsib mas kuv tsis qhia nej os. Tab sis kuv ntsib ib xwb kuv twb paub kiag tias thaum zoo li no mas kuv tsis kov leej twg ib yam dab tsi li. Kuv yuav tsum siv kuv lub peev xwm, kuv yuav tsum ua raws kuv txoj kev nyiam, ua raws kuv txoj kev npau suav, ua raws kuv txoj kev kuv ntshaw mus xwb thiaj laib no na. Ho yog nej mus muab lwm tus li los no tso ces lub suab nkauj ntawd koj yeej xav hais tias kho kho siab kawg, tab sis nws yog ib qho txhaum rau yus lub tab laj na. Yog koj yuav tso tau no ces xws li suab raj na, xim xos na, es cov twb 8 xyoo 10 xyoo rau hauv, cov ntawd koj tso tau tag nrho, lawv tsis muaj ลิขสิทธิ์. Ho yog suab nkauj no ces koj yuav tsum tau kev tso cai ntawm tus tswv thiab ntawm tshooj ntawd los, mas koj mam tso. Thaum YouTube noog rov qab tuaj, koj thiaj muaj lus teb thiab lawv tus tod lawv thiaj teb tau rau koj hais tias kuv txaus siab muab rau nws lawm. Ho yog koj cia li lam mus nyiag los xwb no ces lawv, thaum YouTube noog tus tswv tod ces lawv tsis txaus siab ces lawv teb phem ne yom. Lawv teb hais tias tus neeg no na, nws nyiag kuv zaj music no mus khwv nyiaj xwb. Li no thiab ces YouTube haj yam muab koj qhov ntawd ua ib lub txim loj rau koj lawm thiab. Ces txog thaum kawg ces koj muaj teeb meem ntau phaj nyob rau hauv. Ces koj tshooj YouTube ntawd nce qab qeeb na, qhia rau nej li ntawd. Es kuv tsuas tham me me li ntawd rau nej xwb, yog tias koj nyiam thiab koj ntseeg, koj mam li ho pauv mus. Ho yog koj xav tias tej ntawd tsis muaj teeb meem, vim rau qhov kuv twb muaj cov xeeb leej xeeb ntxwv los yog cov me tub me nyuam na, lawv twb ua cov YouTube hais tias mus muab lawv cov nkauj los tso rau xwb es kom nto sai sai peb mam khwv nyiaj. Tab sis txog thaum kawg daws nyuaj kawg nkaus. Txog thaum kawg mas daws nyuaj, koj mus teb lawv cov ntawd thaum nto lawm na, ces koj daws nyuaj nyuaj thiab lawv tsis txawj xa tus pin code rau koj li na. Vim rau qhov lawv saib seb koj puas ncaj ncees, lawv yeej saib seb koj puas ua zoo tiag na. Ces qhov no yog ib qho nyuaj thiab, tab sis kuv tsuas tham rau peb sawv daws mloog hais tias pab xu kas na yus ntsib. Tab sis yog tias kev tham lus, kev mus khwv nyiaj khwv txiaj xwb ces ib leeg muaj ib lub hom phiaj, txhob txhawj li, txhob mus muab lwm tus lub tswv yim los nkag rau yus lub hlwb thiab txhob mus muab lwm tus lub tswv yim los tso rau yus lub tab laj nws tsis tau noj tsis kav ntev na. Koj lub tab laj lawm koj nyiam yam khoom no koj nqis peev yuav los mus tso rau. Koj lub tab laj lawm koj nyiam ua yam zaub noj no, koj yuav los ua xa rau koj cov lub qab los yog tos txais lawv tuaj noj. Zaum no qab tshaj, tus no nws ua tau cov zaub no qab haum siab tshaj, lwm zaus lawv yeej rov qab tuaj ntawm koj na. Mas tab laj ua zaub noj los kuv yeej ua los lawm, muag khoom siv rau peb lub yim neej no los kuv yeej muag los lawm. Muag khoom siv rau peb lub yim neej mas nws yog ib qho zoo tshaj plaws. Nws tau me me xwb tab sis nws yog ib qho zoo hais tias tib neeg yeej tuaj ntawm koj txhua xuab moos, vim rau qhov tias txhua lub yim neej lawv yeej siv, ces lawv yeej tsis muaj lawm ces lawv yeej tuaj ntawm koj. Mas koj txhob txhawj tias koj tsis tau, koj yeej tau tab sis tau tsawg, yuav yog tus neeg siab tus thiab tus neeg es siab ntev ua thiaj tau xwb. Ho yog tus neeg nim no siab kub ces xav tau tes loj xwb ces ua tsis tau na. Txhua yam koj yuav tau nqis peev, koj yuav tau siv koj lub peev xwm tag nrho tib si, es kom nej nkag siab li ntawd koj lub tab laj nws thiaj li yuav loj hlob thiab khoom thiaj li yuav nyob puv tag nrho koj lub tab laj ntawd. Es leej twg tuaj txog los lawv thiaj xav saib thiab xav mus yuav koj cov khoom. Los yog tias nyob rau ntawm koj lub tab laj ntawd koj tso ib lub suab music zoo zoo mloog rau ntawd, lawv tuaj txog ntawm koj lub tab laj ntawd zoo nkaus li cia li kaj siab lug lawm, lawv cia li xav xav nyob ntawm koj lub tab laj ntawd. Qhov no muaj tseeb, yog thaum koj mus txog ib lub tab laj Suav loj loj lawv yeej tso ib lub suab music maj mam nrov kho kho siab rau hauv xwb na. Ces yog li ntawd kuv tsuas los tham npaum li no xwb es vam thiab cia siab hais tias cov phooj ywg zoo txhua leej txhua tus, nej tuaj koom kuv thiab tuaj caum kuv no los peb sib koom tswv yim, peb sib qhia kev khwv noj khwv haus lawm yav tom ntej. Tsis nkag siab qhov twg kuv ua tsis yog los thov zam txim tag nrho rau nej txhua leej txhua tus tib si. Es ua tsaug ntau ntau, peb mam sib ntsib dua lwm zaj lus tom ntej no thiab na.